Umaya, e o tātou i atu i le atu. Nera sika. Nera sika. Por calambre, e tu maule mamalu o le li e whaavavau, e fia le li ana mea na whai. May the glory of the Lord endure forever. May the Lord rejoice in his works. I will sing to the Lord all my life. I will sing praise to my God as long as I live. May tau whatahi. Mahiro whako whau ia whio. O te whiawhia wā ui leli. Loko mangai. Le whakunu atu i leli. Yo tohu I atu I leli. May my meditation be pleasing to him. As I rejoice in the Lord. Praise the Lord, O my soul. Praise the Lord. Tātou tāna. Na whio mai a ngāna pa ia. Mō mātou wali, mō mātou o tū. Te e whātumuina o mātou le ato tō. Ka pa ia ina I mātou uma ma le nei tāpo ina. Ngā tumu o mātou roto o ngāo. Ia mawhai o na mātou wofo ina atu le nei tāpo ina. Le moni ma le nganga wha maoni lau. Mātou wala au e awa I lau lava suafa Iesu. Amen. Lea tātou vi atu I le atua I le pese e lima. Lima I pese tātou te vi ai I le atua. Lord.
o le whaitauina o le tusi paia. O le tātou tusi whaitau le nei tae au le tusi ai, mo le tusi whaitau aso, le ka le sia o au. Maua mai lea i tusi mua Paulo i a Korenito, ona mtau mua, mata le whaitau mai le whaiupu mua e whaangata mai le whaiupu o sifu maleiva. Korenito mua, ona mtau mua, mata le whaitau mai le whaiupu mua, whaangata mai le whaiupu o sifu maleiva. Lea tātou whaitau whelafulafu a i ai. Ka whonga maia, ia whionga pa ia o tātou wali. O Paulo, o Valaauina i le whinangalo le atua e whai ma apostolo a Iesu Keriso, a toa maso sene lo tātou uso. I le tātou ila le atua o Korenito, o e o papa ia ina ia Keriso Iesu, o Valaauina e whai ma apostolo a toa uma mai wala watu le tuafa o lo tātou a liko Iesu Keriso e uma. O la toa li a toa me lo la toa. Ia ia tō tau le lofa tu noa mai manuia mai le atua lo tātou tamā, ma le ali o Iesu Keriso. O te whātai atu i le atua e lea ua ona o tō. A wāre a lofa tu noa e atua o whaina mai ate o tō ia Keriso Iesu. Ina ua tō tōna whata mau ina o tau e ia. O ia tō tau le upu ma le malama a toa. Whapea le whanau nira le motu kone upu i Keriso iate o tō. Leo o tau le matiti vai se mea alofa e kasi. A whātalitali o tau le whaalinga o tātou ali o Iesu Keriso. O ia whaina tātu maurina o tō te o atu le iuma. Ina yo le ai se mea e pasawai nai o tō i aso lo tātou ali o Iesu Keriso. Whamaoni le atua. Le o Valaauina o tau le ia mafuta whakasi malonalo o Iesu Keriso o tātou ali. Ngā o tōre. O tātou i atu o tō le suafa o lo tātou ali o Iesu Keriso. Ina yo tasi la o tō upu na hawa. Ina nei ia ima te ima i atu o tō ka ia maa. Ka ia maa kōku lava i roto e tasi mai na ratu e tasi. Wā o ta ua mai o tau, o usoe, ia te au e sā te awe, o ia te o tau misa. Nōna wina nā, o tai o tasi o tō mawhapeani, o au lo sā koro, o au lo sā koro, o au lo sā kewha, o au lo sā Keriso. O ua vaivaina e Keriso, pena whaasato roina e Paulo mo o tau. Pena baptisoina e o tau i le ingoa o Paulo. O tātai atu i atua o te lei baptisoina so o tau. Nā kori kōma kai. Ina nei whapea se tasi na o baptiso atu i lo nei ingoa. Nā o baptisoina fwoi ai mo se whana. Au te lei noa me ai se tasi na o baptisoina. Aua e lei au ina mai au o Keriso e baptiso. A ia wholofola atu e tala le lei. E lei o le poto i upu, ina nei whalea o ngā ina le sātauro o Keriso. Wāru tā upu i sātauro, o na leo lea i e o kāia. Āre mana le tua i ati sātauro kāia. Ma le fwai upu o sifu maleiva. Au fusia, o whaamutia le poto o e poto. O whalea o ngā ina le ata mai o e ata mamai. Whanuia te lele atua i ana whiong pa ia. Sa tātou whaitau ma whalongalongo iai. Ia ia te ia pēa le vi inga nei māsa uma. E o i le whalavau lava. Amen. O le pese se lau luas fu malilima. Tātou te vivi iai i le atua. Se lau luas fu malilima le pese.
La tātou whaamaulango i mo le tua e ala i tātou talo. Tātou wifo ma talo i le tua. Le tua ma mānai. Le tua o le ola. O lou suafa e whagavau lau. O le tua o le larolangi uma. O tangata o atu nuku mangangani. O le atua e au na tāpuai, maifo iai tangata uma. O le atua foi lea ua poto manuia ai lau e kalesia mau tangata i le neita e afo o lau sapati. O wā ua iu manuia ngā ruenga e au ma fuafuanga a inga o tangata a oa onga le whanau i le nāwa yaso ua moa. Lama e foil tae au fou a la whai manuia o tangata i le neita e au fou. Le ola ma le malosi fou mai le pong sa mo na whaina tā sa uwhiti ai i mātou. Whāwhtai tele le atua. Mo le nei aso fou o e whao popo i aso whaitau o lo mātou soifua ma le ola. Whāwhtai lo langolango ina te soa soani ma au ai whaatasi. I o tangata i le nāwa yaso o moa. Whāwhtai lau pui ngā rofa i lo mātou woka. Au mātou wheo ai ai lungo ala i leitu ma leitu. Whāwhtai lo mātou tama. Au mātou talitonu wana lese noa lava la o fio ma i mātou. Se manu mātou te ala whai. Whanoa noa i le neitai au. Mātou whāwhtai lava la o fio. No au whaamianga i le tele ma le ano noa. Le ngata o le ola ma le malosi. Au lou ta mau ainga ue whata mau ainga ina ai tu tonu o mātou ainga. Mea le lei uma ue sau nia pe. Lou so sia ue fo inga mai mo mea uma. Tau si ai o mātou woro. Mea ai mo vai inu. Whanga ina ai o mātou tangata mau ai le malosi fo. Wāre au o nanga i lau fi. Whāwhtai ta mā. I lau tau singa i o mātou ta mā mo tina mātou tua. A whea ngō fie fo i le soi fuanga
i mai o le soifuanga nei. Le ato toa le malosi. A ua mātou vaia fo ringa alofa o lau fio le nei tae a. Le lau tau singa le lei na le malosi fou e au mai. A taunu ina ilo mātou wola Valaauina. Tono o lau fe au ma lau ngā ruenga. I lau e ka le sia nei. Ono lātou soifua ma le ola ofo ina. Tau tua ai lau fe au ma lau ngā ruenga le atu. A tai lau tau singa i o mātou whanau. No lātou tupu ae ma le ola a o ina i te tonu o a o onga. I le poto ma le ata mai ue whamanuia ai i lātou uma. Pāwhtai tele i ngā ruenga. Ue whamanuia ai tangata e ngā lue ai. E maua mai ai manuia mai lau fio e atia e ai aina. Tono o le nei atu nuku. Pāwhtai le tua i lau ngā ruenga nei. O mātou atia e pēr. Fa malo losi pea mo lau fio. La lau tele ina pea. Fa taunu ina pea lau folfolanga mo i mātou. Ta lai lau tala le lei le lau langi ato. Ia ile nei ngā ruenga o mātou tau na whai pea. E whaaftau kele ta mā. Lo e au mai pea le mā whanawhana mai wha malosi o mātou loka. Mātou te ngā lue ai mo lau fio ma lau ngā ruenga. Tau lunga le mātou whaaftai a Yesu. No mātou ali I whaola o le ansaunia. Le whaoletanga mo I mātou o tangata angasala. O mātou whapea kutu mau I lau fio le viinga le whamanu ma le whanetanga. Nei māsu umai o I le whaola. A mangalo mai le I fonga lau e karesia. O I mātou o tangata whakau waa ma le le atu tō. O lau fio e si la fia o mātou tangata atoa le ri. O mātou se ma whale tonu. O mātou wanga sala ai o tātou wāwhena. Upu foi ma tau talanga o mātou whaia. A whaina ai na ngona ma manat, ma loto o lau whanau, a ma ngalo mai I mātou. A ma ngalo lo mātou le whaitau, wau a fionga pa ia me e tuina mai, I mātou whaitau I ai e a ai me whaatongu tonu ai lo mātou woka. I a mātou sāwa wali pēr e tusa moula wāla pa ia. A mangalo lo mātou le ola te talo. Ka paia te talo. Le manatua le fisota inga malau fio. Le leo taimu. Ia ua mātou le te talo ai I lau fio. E wha mangalo mai I mātou lau whanau le atu. Wha mangalo lo mātou ola le wha maoni tiute ma whaiwa. Mātou wola whatata e lunga I lo mātou Valaauina. Tofi ua whamungia ai o mātou tangatu te tono aina o ngā ruenga. Ka pēr lau whi au ma lau ngā ruenga. Ia o se whaatonu fo I mātou whanau. Wo le tusa ai ma o ma lau whi. A ma ngaro mai I mātou lau karesia. Ma ngalo I mātou o mātou. Ia whai o se lo mātou whaton. O mātou o atu whatasi o ruma I a nganga whamaularo le ari. Le ia le malio o Yesu te visu. No māma mā ngalo ai I mātou umalava o lau whanau a ansa. Ia tua le ta mārofa. Le tua o le whaafonga I te talo o lau whanau. O lau o fio e whale I ai o mātou manao. Mātou te sulwhai I lau o fio.
Te a whaina lo mātou ola i le nei soifuanga. Te a mana o mia lo fesoasoani mo lo au ai mai. O le mātou tatalo lea le atua. Te e whamanuia mai i lau e kālesia nei. Whamanuia i a inga te tasi. Na le atina e ina i tutono nei atu nuku. Whamanuia i ngā ruenga lo lātou ngā rumue ai. A maise o sa i le ninga wā manuia mai lau a fio. A tia e ai o mātou a inga ma whanau. Whamanuia foi a mātou whanau lo lātou tuku ai. Ma lo lātou wola o ina i a o onga. E e whapopoto ina i lātou ma soaswani i lātou mea onga. Ia maua so lātou lumana i manuia mo atai au. Talo mo ta maru tina mātutua o lau e kālesia mo mātou aina. E e whamanuia mo tausi o lātou soifua. O aile soifua lau le lei. O wāro lātou wola au auna e tautua lau fio ma lau ngā rua. Amanuia i au auna ngā rulue. Amanuia fo i la lao lau e kālesi. O tau mawhai ma atia. Tonu o wā e wha lau teleina. O lau se au ma lau ngā rua. Mana tua le mātou te talo. O tangata o lo mawhatia matinai. I mai ese o le soifuanga ma whata o tolia e tonu o whare mai whapea te tonu a inga. E whamanuia i a lātou tōna whitinga ma tau tonga. O vai la au ma fua la au. Whao ngā ina. Ao li i matamaitai fōma. Lo au wala tuai lo mana whamaro lo i o tangata. Ma whanawhana ma maise le ngango lau o fio i aina whano no o mausia ma whatanga i oti. Ia iai lo o nganga ma whanawhana ia i lato u. Mātou te taro. Mana tua fo i lato u. O tangata. Lato o lo tau ma mau ma lau o fio. E taita ina mai i lātou i lau fio e loa ngana. E soa soani, na whamanuia i lātou uma o le aini mea nofo ai. A whātia, na timu ia, la aina. Lo fia maua ni mea ai ma ni vai inu. Mate la aina i le ala, le aini mea nofo ai. O no lo longa ma fui, ma tangi te tele. E iang le leile atua ma whamanuia a ma whanawhana lo ngana i an lātou. Whamanuia i o mātou aina. Le ngata i Samoa o le Vasa Pasifika. Ngātu no mamau. Whamanuia atu lau fio i a lātou. Mana tua pea si o mātou watu no pele o Samoa. Wana whainga mālo, ma whainga ni. E ang le leila o fio, ma whamanuia i ona lau e le ele marisama. Mau ai manuia mo o tangata. So swami i ona taitai ma whamanuia i ai lato. Tatu i ai lato lo wanganga o le alofa ma le whamaonga. E tai manuia ai whainga mālo, whainga nu, aina. Wāsa manuia mo o tangata lau te. Mana tua foi au e kālesia. Wau au auna whiwhilia. So taita inga au whiau ma launa wenga. I e whamanuia lo lāku soi fua ofo ina. Wa ile mana fua ile nganga o lau fio. Wa ile malosi mo leo. E tai manuia ai le ola whale nganga o tangata. Ia maua pēa nganga mo rele ku. Nia fo ia wa onga whawhai whi au.
Lo au tau wina ai lau whanau fola. Tala ina lau tala lele. Amanguia I whai a onga lo wao ina I lato uma. Ia o ngā maua ai le vi inga o lau fio I lo lato soifu. E alu o lau tala lele I le nei asu. Ia alu mo le mana le ni. Ai mi o I luma mātou whaalongolongo I se upu mai lau a whiong pa ina. La unga lau fio le atua. E iei lau o onga whataua. Me moli atu lau whi au tāua mo o tangata ma lau I karesi. Tālo le mātou whaalongo. Ia mānino le mātou whaalongo I lau wheta leima. O le mātou tālo le. Atasi ai ma mana o lilo. O tangata o mātou wofoina. Ia ngana whatutua. Ia whai ai pēa lo lawa whina ngawa. Ai awa lawa so mātou whatawana. Lo lawa swafa Yesu le lii mai whaola. Lawa kuai le mātou tālo. Amen. Pese luas e lau luas fulu malilima tātou te vivi ai I le atua. Luas e lau luas fulu malilima le pese. Fire.
Mātou mauai, melele uma, tausi ai, o mātou ainga e nei atu. Mātou toe ofo ina atu nisi o au whamia. Mātou te whoa i ai, mo le ati na ina o lau te au malau ngā rua. E whapa ia mai ale nei whoa i whatasi ai mo mātou tana. E ala ia Yesu mo mātou tana. Amen. O le tātou launga le suafu mago le atua le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le matua o le ngeita e ao, a maua mai lea i le nita mua, ma ta au mua. O le fuai upu e lua, pe filia, e whai mo matua o le nei aso sa. O te toe whai kawina. I le kalesia le atua o loo i korenito. O e ua whapaiaina ia Kristo Yesu. Ua Valaauina e whai ma tangata paia. A tō uma mai e Valaau atu i le suafa o lo tātua i o Yesu Kristo i mea uma. Lo lato waliki. A toa ma lo tātou. O le autuo le nei aso sa. Valaauina e whai ma tangata paia. Valaauina e whai ma tangata paia. Called to be saints. O le Valaauina o se mea sili atu i so se ngā wenga. A calling is something more than an occupation. To accept and fulfill your God's given purpose. O le Valaauina o le talia lea ma whātau nuu o lo tātou tāua, ma lo tātou wau ngā mai le tua. O le whamaoni i mea lofa ma tō whinga ua whamaunia ai. Whamanuia ai o tātou tangata e lea tu. Tele awala ese. Whatau nuina ai le ola Valaauina. Whapena i le ngā ruenga a Kiriso. Sa whao ngai e sūlea upu i lana awa onga. Mi au wharaseo mo le moto tangata a muli i a teia. I le tusi o mata i om tau kua i wa kua i upa sumareto. Lo i ai wheta lainga a Yesu e whape. O wā o te rei sau e Valaau e wā mea tonu. A o e wā ansau. Whaio mai e Yesu o lona whio mai, ma lona Valaauina e lona ta mau le langi. Ia whaolaina le tangata ansau. A o le Valaau mo tangata uma i asala mō ma muli i a te ia. O le Valaauina e whai ma tangata pai. Called to be saints.
o le valaau o le atua. Tangata i o mai te tonu o le mafutanga lona ano o Yesu Kiriso. God calls people into the fellowship of his Son, Jesus Christ. O valaauina ai tātou e le atua. Ia vea ma citizen o tangata anu o lona malo e whagomau. Le valaauina o na o Yesu Kiriso, le alo o le atua o lo tātou wala i lona malo ma mau e whagomau. Hai sea. Wafo i o Yesu Kiriso. Na maua ai lo tātou whamanga longa. Ma ia tātou wāna saka. Le valaauina e whai mo tangata paia. A lea lava na whaatino ina le soifuanga o Paulo. I lana ngā ruenga wha apostolo i nuesi. O le au auna na valaauina i le whina ngalo o le atua e whai ma apostolo o Yesu Kiriso. Tā ua la ia Paulo, le ola whapa ia ina ia Kiriso. Ina ua ia whaalongo ua ia se esa inga o le aupa ia i Korinto. Ina o le tala ina o le tala le lei. Na ia tusi ai lana ulu ai tusi, ia Korinto. E ofa lofa ai ma whaamalo si au, i le kalesia le tua. Le kalesia na ia whawaina. Oe ua whapa ia ina ia te viso Yesu. Ua valaauina e whai ma tangata pai. Le whamalosi a Paulo i le kalesia. O te ai o iatu iatu o tou i le suafa lo tātou o lio Yesu te viso na ia tasi la o tou upu umarau. O wāwhai mai isi o au o sa Apolo, o au o lo sa Apolo, o au o lo sa te whā, o au o lo sa te riso. Ua vāwaina ea te riso. E na whasata roina ea Paulo mo o tau. Nai au te whawhitai i le atua. O waele i awina mai au o te riso e pāpatiso. A ia fola atu le tala le. Le nau te inga le nā o le apostolo mo Korinto. Ia tasi lātou uma i a Kiriso. O le tūlanga ia manino le kalesia e Korinto. E le i vai ina Kiriso. E le i whasataroina fo i Paulo mo lātou. E ui lava e ese le au fola. E tasi lava lo lātou valaauina. O lātou au auna a Yesu Kiriso. E ui fe ese a inga o manatu malangono e te tonu o le akalesi. E tasi lava le whamoe. O Yesu Kiriso. Ia tasi ai tangata. Upu a papua ia Paulo mo le au fola. E le o le poto i upu. Ina nei wha lea o ngā ina. Le sa tauro o Kiriso. E le o le tele o le poto. Ina nei wha moe tangata i lona ata mai. Ai tangata o valaauina i le ola wha paia ina. E wha lango. Ma wha moe i le ona le valaau. O Yesu Kiriso leo. Mo Paulo la vai. O le whiau i le sātou. O le valea i e o marai. Le a le winga o ia upu o le apostolo. O lona winga mo i lātou o lo te le whao le tanga i le sātou. O le valea i o lātou manatu. Ai mo i tātou o whao la ina i a Kiriso. O tali tonu i le alofa tu noa o le atua. Ma lona mana na mafua o le whesi. A whai o valaauina tātou.
whai ma tangata paia. La pe feo na e whakau nuu le manao, o le whina ngalo le tu. If we are called to be saints, how do you fulfill God's purpose? Wa Valaauina le au paia uma. O le au whātua uma i le metas. Ia lofa i le atua, ma lofa i o tua o. All believers, all saints are called to one purpose, to love God and love your neighbors. You know, if you look at Yesu, o le ale tu la fono sili. Il tali a Yesu. Ia lofa i le ilo atua, mo lo loto atoa, mo lo wanganga atoa, mo lo manatu atoa, mo lo malosi atoa. O le fatu le nā, o le autu lea, o lo tātou wola Valaauina, ma le tangata na whaia e tātou e le. O le a so tātou wanga, o le a fo isa tātou wola ma se malosi, o fua ina mai e le atu. E alofa ai i le atu. E ala i le soifua tautua, ma au auna. I lana ngā wenga o le tawa le le. I alofa i le atu. I alofa fo'i o kuaho. I tasi tātou uma i a Yesu te miso. O le ao o le kale sia pa i a le atu. O Valaauina foi tātou uma i Yesu te miso. O whai maona tangata pari. Amen. Le tātou vi aku i le atua, le pese se lau fetus fulmaliva. Se lau fetus fulmaliva le pese.